Stephen Crane'den kısa öyküler. Bir mağarada 4 adam. Ay bir tepedeki uzunca bir çam ağacının üstünde durmuş soluklanıyordu. Ufak boylu adam yol arkadaşlarına nutuk çekmek üzere kamp ateşinin önünde dinleniyordu. Konuşmasını bu şeyin ıcığını cıcığını araştırırsak şehre dönünce mükemmel bir masal anlatabiliriz diye tamamladı. Zafer onlarındı. Ufak boylu adam bir mağara keşfetmeyi kafasına koymuştu. Çünkü o mağaranın karanlık ağzı alık alık ona bakıyordu. 4 adam bir çam budağını yaktılar ve kocaman kayalara tutuna tutuna tepeden aşağı indiler. Dağ yüzeyinde bir çalılığın kapattığı yamuk biçimli küçük bir oyuk yer alıyordu. İşte dağın bu yüzünde durdular. "Pekala," dedi ufak boylu adam. 4'ü kalan son yer için kavgaya tutuştular. Ufak boylu adam kendini kaybetmişti. Şişko, tıknaz adam eğer ardından gelirse bozulacağını bağırıp duruyordu. En sonunda kafasını hafifçe arkaya döndü ve bir küfür savurup sürünerek deliğe girdi. Arkadaşları temkinli adımlarla onu izliyorlardı. Vıcık vıcık çamura ve çakıllardan oluşan zemini, kaygan duvarları, yeşil yosunları, damlayan suları ile bayır aşağı giden bir geçit. Mağaranın ortamında meşaleler, kızıl alevler ve kara dumanlar olarak görünüyordu. "Uf!" diye bağırdı ufak boylu adam. Üstü başı çamur içinde nefes nefese kalmış. "Hadi geri dönelim." Yol arkadaşları cesaret edemiyorlardı. Tükenmişlerdi. Ufak boylu adamın hemen yanındaki adam onu devam etmeye zorluyordu. Bu yüzden ufak boylu adam ateş püskürüyor ve tedbiri elden bırakmadan sürülmeye devam ediyordu. Sarkan nesneler ıslak, eğri büğrü tavanda adamların çıplak enselerine düşmeye hazır gibi duruyorlardı. Ellerinin altındaki vıcık vıcık yapışkan ve soğuk zemin canlı ve acıdan kıvranır gibi geliyordu onlara. Ufak boylu adam ayağa kalkmayı denemeye görsün, tavan onu hemen eğilmeye zorluyordu. Sürünürken karşısına tümsekler ve kabartılar çıkıyor, bunlar adama yumrukları sallıyordu. Elbiseleri ıslanmış ve çamura belenmişti. Dumandan neredeyse kör olmuş gözleriyle her daim meşalesinin önü sıra giden karanlığı delmeye çalışıyordu. "Ah ah, söyledim size ahbaplar, geri dönelim," diye bağırdı. İşte o an hemen önünde karaltı halinde yer alan gölgelerin arasından titreyen ışığın yansısına gözü takıldı. "Ha ha," dedi. "İşte bir başka çıkış yolu." Geçit birden başka yöne döndü. Ufak boylu adam eliyle dönüşü yokladı fakat dokunduğu yerde hiçbir şeye rastlamadı. Biraz daha araştırınca keşfetti ki bu küçük koridor tepeden aşağı ani bir eğim alıyordu. Dipte sarı bir ışık parlıyordu. Ufak boylu adam acıyla kıvrandı ve ayaklarını ileri doğru uzattı. Diğerleri onun kurduğu plana uyuyorlardı. Adımlarını telaşlı bir kaygıyla ve dikkatle atıyorlardı. Ufak boylu adamın ayakları altından hain kayalar yuvarlanıveriyor, aşağılarda gümbürdeyerek kükrüyorlar, üst tarafından gelen adamların yerinden oynattığı taşlar sırtına düşüyordu. Görünüşe bakılırsa ayağını sağlamca basacağı yerler bulabiliyor, yolu yarılar yarılamaz dönüyor ve yaptıkları ahmaklıklar ve salaklıklar için arkadaşlarına ağzını doldura doldura küfürler savuruyordu. Kanter içinde oflayıp puflayan güdük adam yukarıda arka sırada oturuyordu. 4 adam çam budağı meşalelerinden yayılan buğu ve duman kanına karışmıştı. Küller ve kıvılcımlar gözlerinde ve saçlarında kalın bir tabaka oluşturmuştu. Ufak boylu adamın mola vermesi onu öfkelendirmişti. "Durma, yürü, aptal seni," diye bağırdı. "Zavallı cici çocuk, sen korkuyorsun." "Hey," dedi ufak boylu adam, "İn aşağı, topla kendini şapşal." Güdük adam
İliklerine kadar titriyordu. Başı aşağı eğildi, salak. Ayaklarından biri kayıverip de aşağıda hemen altındaki adama çarpınca bir an duraladı. Kaygan bir bayırla dalaşmak, üstelik aşağılarda ne olduğu bilinmezken pek de akıl kârı değildi. Sütun gibi uzattığı ayağında can kesilen şişko adam ileri doğru harekete geçti. Gövdesi hemen yanındaki adama doğru savrulan öteki adama çarptı. Hepsi birden ufak boylu adama küfürler savurmaya başladılar. Tek bir vücut halinde geçidin kaygan, çamurlu yüzeyinden aşağı doğru yuvarlanarak kayıp gittiler. Birbirine sarılmış ve sesleri kıçlarına kaçmış adamlardan oluşan bu topuğun yuvarlanmasıyla bu taştan yol yerinden oynamış olmalı. Meşaleler toplu bir saldırıya geçmiş, gelip ufak boylu adamın üstünde sönmüştü. Maceraperestler döne dolana karanlığın içinde bir bilinmeze doğru yuvarlanıyorlardı. Ufak boylu adam ölüme doğru yuvarlandığını düşünüyor, fakat bunun onların suçu olduğuna kesin kanaat getirdiğinden bu hengame içinde bile arkadaşlarını ısırmayı, çırmalamayı elden bırakmıyordu. Fırıl fırıl dönerek yuvarlanan bu kütle bir 20 fit gitmişti ki güçlü sarı mum ışıklarının olduğu düz ve kuru bir yere rastladı. Orada birbirlerinden koptular ve dikkat kesildiler. 4 adam kurşuni bir odanın zemininde kümeleşerek oturdular. Köşede zayıf bir ateş için yanıyor, duman bir yarıktan çıkarak gözden kayboluyordu. Bir başka köşede kurumuş katran ağacı dallarından yapılmış bir yatak ve 2 battaniye vardı. Şurada burada birkaç kutu ve bir fıçıyla birlikte mutfak gereçleri ve elbiseler atılmış duruyordu. 4'ü de bu eşyalardan küçük küçük dersler çıkarmıştı. Ne güdük adam ufak boylu adama lanetler yağdırıyor, ne de o ötekine bile isteye küfürler savuruyordu. Belermiş bu 8 göz kayalardan yapılma bu adanın tam ortasına kilitlenip kalmıştı. Kare biçiminde kesilmiş kocaman gri bir taş tıpkı bir sunak gibi zeminin tam ortasında oturuyordu. Üzerinde tavandan sarkıtılmış teneke kupalar içinde salınıp duran 3 mum yanıyordu. Önünde ise sararmış parmaklarını küçük bir kütle halinde birbirine kenetleyen bir adam duruyordu. Çiftçilerin giydiği kahverengi ekose gömleğiyle son derece soluk belizli biriydi. Bunun dışında bir de çizmeleri vardı. Çenesinden uzun, kır bir sakal sarkıyordu. Işıltılı, ateş saçan gözlerini şu adam kümesine dikmiş, öylece hareketsiz duruyordu. Büyülenmiş gözlerle dilleri damaklarına yapışmış ve kanları donmuş bir halde ayağa kalktılar. Bu münzevinin ışık saçan bakışı ta ki ufak boylu adamın yüzüne rastlayıncaya dek grubu yavaş yavaş taradı. Tam o noktada kaldı ve parladı. Ufak boylu adam büzüştü ve camın altındaki kuru yaprak gibi olduğu yere çöktü kaldı. Münzevi sonunda yavaştan yavaştan ve derisinden gelen bir sesle konuşmaya başladı. Soğuk, muhteşem ve ıslak bir mağaradan gelen gerçek bir sesti bu. Bu da ücretiniz dedi. Ne diye karşılık verdi ufak boylu adam. Münzevi sakalını karıştırdı ve fırtınaya yakalanmış bir ölüm perisinin fingirdekliğine ya da bir teneke kutu içindeki çakıl taşlarının tıngırdamasına benzeyen bir kahkahayla gülmeye başladı. Konuklarının etleri neredeyse kemiklerinden ayrılıp düşecekti. İyice birbirlerine sokulmuşlar, sağlarını sollarını kollayarak korkulu gözlerle bakıyorlardı. Bir vampir dedi biri, bir hortlak dedi bir diğeri, kurbanı başına dikilmiş bir Kelt rahibi diye mırıldandı bir başkası. Bir Aztek büyücüsünün ruhu dedi ufak boylu adam. Onlar böyle birbirine bakarken bu gizemli yüzde bir değişiklik oldu.
Ateşli şirpençeler gibi ufak boylu adama öfkeyle yönelttiği gözlerinin çevresi mosmor oldu. Sesi canavarca bir ulumayla çıkıyordu. Bu da ücretiniz. Bir pantere benzeyen hareketle uzun, ince bir bıçak çekti ve öne doğru eğilerek ilerledi. Bir deri bir kemik kalmış iki av köpeği birden ortaya çıktı ve kızgın gözlerle hırlayarak ufak boylu adamın ayaklarına doğru sözüm ona ısıracakmış gibi korkutan saldırılarda bulunmaya başladılar. Titreyen arkadaşları onu uzaklaştırmaya çalışıyorlardı. Titreye titreye elini cebine soktu. "Kaç para?" dedi. Parıldayan bıçağa gözlerini kırpıştırarak bakarken. Yüzündeki şirpençe sönmüştü. $3 dedi münzevi. Duvarlarda ve geçitler arasında yankılanan ve göçüp gitmiş ölülerin ruhlarını uyandıran kasvetli bir ses tonuyla. Titreyip duran ufak boylu adam bir cebinden bir tomar kağıt çıkardı ve sunağa benzeyen taşın üstüne 3 tanesini koydu. Münzevi gözlerinde ifadesini bulan bir saygıyla bu küçük tutara şöyle bir baktı. Oyun kartlarından oluşan bir paketti bu. Titreşip duran mumların aydınlığında sunağa benzeyen taşın üzerinde kır sakallı ve kederle kıvranan ufak boylu adam poker oynamaya koyuldular. Diğer 3 adam bir köşeye büzüşmüşler, korkuyla parıldayan gözlerle bunlara bakıyorlardı. Onların da hemen önünde bir deri bir kemik kalmış av köpekleri kırmızı dilleriyle yalanıyorlardı. Mumların ışığı körselenmiş, titremeye başlamıştı. Köşedeki ateş sönmüştü. En sonunda oyun elinden vazgeçtiği bir noktaya gelmişti. Titrek bir sesle, "Bu kez kart açmanızı isteyemem beyim. Meteliksiz kaldım." "Ne?" diye çığlığı bastı münzevi. "Kart istemiyorsun. Seni pis korkak, it herif. Elimde 4 kız var, alçak." Sesi öyle güç çıkıyordu ki neredeyse hançeresini yırtıyordu. Ciğerlerini zorlarken bir an neredeyse boğuluyordu. Sonra tek bir kelimeyle gücünü topladı. "Defol." Sararmış, titreyen bir parmağıyla kayadaki derin bir yarığı gösteriyordu. Ufak boylu adam uluyarak kendisini bu kayaya atmıştı. Başından beri donup kalmış arkadaşları kanlarının tekrar basınç yapmaya başladığını hissediyorlardı. Büyük bir bağlılıkla arkadaşlarının ardına düşmüşlerdi. 1 dakika kadar süren sürünme, düşme kalkma, itme kakma onları açık havaya getirmişti. Öfkeli sıçramalarla uzakta kalmış kamplarına tırmanarak ulaşmışlardı. Doğu tarafında gökyüzü kızıl rengin baskın olduğu bir sarılıktaydı. Batıda ayrıldıkları geceden kalma ayak izleri çam ağaçlarının üzerinde duruyordu. Rehberleri John Wilkerins canlandırdıkları kamp ateşinin önünde oturuyordu. Yaklaştıklarını görünce merhaba diye bağırdı. "Hey ahbaplar, geyik avına gitmeye hazır mısınız?" Bu soruya cevap vermeden önce durdular ve konuyu fısıltıyla aralarında tartıştılar. En sonunda güdük adam bir adım öne çıktı. "John," diye girdi söze. "Şu aşağıdaki mağara ile ilgili tuhaf bir şeyler duydun mu?" "Evet," dedi Wilkerkins. "Hemencecik Tom Gardner." "Ne?" dedi güdük adam. "Tom Gardner." "Nasıl oluyor bu?" "Pekala, bakın şimdi," dedi Wilkerkins. Yavaşça piposundan şöyle okkalı bir içim çekerken, Tom Gardner bir zamanlar bu bölgede güzel, küçük bir çiftlikte yaşayan bir aile babasıydı. Sık sık şehre inerdi. Bu inişlerinden birinde oralardaki inlerden birinde kumar illetine tutuldu. Oraya vardığında şeytan çoktan tuzağını kurmuştu. En sonu eve döndü ve horantasına bittiğini ve çiftlikle dünyalık neyi varsa sattığını söyledi. O minnacık karısı bunun üzerine öldü. Tom aklını oynattı ve çok geçmeden
Hikaye aklını şeytana kaptıran ufak boylu adam tarafından kesildi. Şu melun kır saçlı korsanı atlatıp da evime varacağım kadar para bıraksaydı kafaya mı takardım onu dedi. Fırçayı basan tek bir cümleyle acı acı bağırarak. Güdük adam ufak boylu adama sakince ve tepeden bir bakışla bakıyordu. Ah iyi o halde dedi. Icığını cıcığını öğrendikten sonra şehre dönünce harika bir masal anlatabileceğiz ha? Canı cehenneme diye karşılık verdi ufak boylu adam. Öykü burada bitiyor.